¡Picard! Rescate bajo el agua. Patinemos sobre hielo. ¡Vamos! ¡No se queden atrás! ¡Yujú! ¡Esto es súper divertido! ¡Amigos! ¡Miren lo que hago! Giro de 360 grados. ¡Wow! ¡Qué increíble! ¡Guau! ¡Wow! ¡McTutut! ¡Ten cuidado! ¡Auch! ¿Ah? ¿Qué fue ese ruido? ¡Ay, no! ¡Miren! ¡El hielo se está quebrando! ¿Ah? ¡Corramos! McTutut, ¿por qué no corriste? ¡Es que tengo miedo! No tengas miedo, te rescataremos. ¡Letutut! ¡McTutut! ¡Wow! ¿Quién podrá salvarnos? ¿Ah? McTutut, ¿qué sucedió? Letutut y McTutut se cayeron dentro del agua. Yo estoy atorado. Por favor, manden a alguien para que nos salve. Ok, Supercars. ¿Listos ya? ¡Misión recibida! ¡Supercars! ¡Transfórmense! ¡Auto de policía con ultrarradar Lake! ¡Auto de carreras cohetes Cyclone! ¡Grúa Hércules Alex! ¡Supercars! ¡Adelante! Vamos al rescate, rápido lo haremos. Se ha roto el hielo, juntos trabajemos. Con mi brazo largo lograré alcanzarlo. Firme te sujetaré y a salvo te pondré. Por favor, salven a mis amigos. Tranquilo, déjanoslo a nosotros. Activar modo buceo. Mi radar AO, los encontraremos. Un rescate urgente. Bien, todo salió. ¿Por qué no nos movemos? Voy a revisar. Acelero sin parar. Nada hoy me detendrá. Hacia arriba hay que ir. Lo haremos sin dudar. Cyclone, buen trabajo. ¿Qué debemos hacer? La salida está bloqueada. Tenemos que encontrar otra salida. Sí. Buscando, buscando, ¿dónde habrá salida? Buscando, buscando, no parece haber. El hielo es muy grueso. Hay luz por allá. Vamos para allá. Con mi brazo fuerte el hielo alzaré. Allí nadaremos, todo terminó. ¡Achú! ¡Achú! Gracias, Supercars. ¡Ja! Esto sí que fue muy peligroso. ¿Vieron este letrero de aquí? No patinar sobre hielo. Sí, lo entendemos. ¡Achú! ¡Achú! ¿Ah? Regadores reales y falsos. Oh. La, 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 la. ¡Hey! ¡Buenos días, abuelo Grove! ¿Regando las plantas de nuevo? Así es mi trabajo después de todo. Usted siga trabajando. Yo iré a patrullar. Lo veré luego, comisario Lake. ¿Ah? ¿Cuándo me sobrepasó el abuelo Grove? Hola, abuelo Grove. Oh. El abuelo Grove está muy raro. ¿Qué está sucediendo?
Mi aspersor burbuja es tan poderoso. A ver qué hacen esta vez, Supercars. Comisario Lake, ¿qué pasó? Por favor, llamen al abuelo Grove y díganle que deje de hacer burbujas. Timmy, fíjate qué está pasando. ¿Ah? ¿Por qué hay dos abuelos Grove? ¿Me llamaron? Parece que el aspersor lanzaburbujas es falso. Tenemos que atraparlo ya. ¡Supercars! ¡Listos ya! ¡Misión recibida! ¡Supercars! ¡Transfórmense! ¡Auto de policía con ultra radar Lake! ¡Ambulancia voladora Angie! ¡Aspersor giratorio Grove! ¡Supercars! ¡Adelante! Burbujas por doquier, caos comienza a haber. Cuidado hay que tener. Calma, yo ya llegué y todo limpiaré. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ambulancia a volar heridos, no lloren más. Fui en camino voy. Gracias. Auto burbuja, no huyas más. Voy a usar mi radar. Te encontraré en donde estás. ¡Alto, no te muevas! ¡Dispara con todo tu poder! ¡Ay, no! ¡Mi radar se rompió! No hay problema. Encontraremos al auto burbuja. Yo limpiaré las burbujas. Vuela, vuela sin parar. Hacia aquí, hacia allá. El auto burbuja ahí está. ¿Ah? ¿Cómo que no está? Vuela, vuela sin parar. Hacia aquí, hacia allá. Hay burbujas que pasarán. ¡Lo encontré! El aspersor te rociará, el cañón de agua girará y las burbujas ¡Buen trabajo! alojará. Auto burbuja, no huyas más. Voy, te perseguiré. Eres mi blanco y te atraparé. ¡Misión cumplida! ¡Ah! ¡Los perdonaré por esta vez! Ya que te gusta hacer burbujas, ¿por qué no nos lavas a nosotros? El pingüino de hielo. ¡Genial! ¡Sí! ¡Hey! ¿Qué opinas? ¿Qué neumáticos le quedan mejor a un guapetón como yo? Todos te quedan bien. Eres el auto más guapo que hay en la ciudad. ¿En serio? Entonces me los llevaré todos. ¡Hey! ¡Comisario Lake! ¿Ya decidió qué neumáticos llevará? Miraré un poco más. ¡Wow! ¡Quiero comprar estos! Comisario Lake, ¿por qué usa neumáticos antideslizantes? Porque se ven geniales. Pero estamos en verano. No hay hielo en el suelo. No se necesita... ¿Ah? ¿De dónde salió todo este hielo? ¡Mira por ahí! ¡Actívate, bomba de aire helado! ¡Esa voz! ¿Ese es el Dr. Matt? ¡Sí, soy yo! ¡Tomen esto! Voy a hacer que se congele toda la ciudad. Oh, llamen rápido al centro de control. ¿Eh? ¿Qué sucede, chicos? El auto pingüino del Dr. Matt está congelando la ciudad. ¡Oh! ¡Hay que detenerlo rápido! ¡Supercars! ¡Listos ya! ¡Misión recibida! ¡Supercars! ¡Transfórmense! ¡Auto de policía con ultra radar Lake! ¡Auto de carreras cohete Cyclone! ¡Excavadora brazo de hierro cubo! ¡Supercars! ¡Adelante! Pingüinito
pingüinitos allá van, problemas fríos causan, congelando todo están y avanzan sin control. Al rescate, ya, el hielo no se romperá. Con mi pala, knock, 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 ya no queda hielo. Gracias. Por nada, seguiré rescatando a otros. ¡Sigamos persiguiéndolos! Adelante avanzaremos, nunca escaparán. Me deslizo, me resbalo y giro sin parar. Aumentar velocidad, apunto al objetivo. De pronto hay hielo alrededor, bloquea el camino. ¡Ay! ¡Escapó de nuevo! ¡Cambio de plan! ¡Sí! Pingüinito allá va, lento y peligroso, más con gran velocidad. ¡Rápido, supero alcáncenlo! la bala. En mi puesto esperaré, con la red te atraparé. Con mi pala, clan, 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 el hielo caerá. Pingüinito estornudar, te congelarás. ¡Ya estoy furioso! ¡No tendrán tanta suerte la próxima! Malvado Dr. Matt, algún día te atraparemos. ¡Ja! ¡Guau! Ahora sí creo que tus neumáticos son geniales. Pero claro. Conmoción en el museo. ¡Wow! ¡Wow! ¡Es un fósil de T-Rex! ¡Oh! ¡Juguemos al T-Rex por turnos! ¡Sí! ¡Suena bien! ¡Ja! ¡Oh! ¡El aterrador T-Rex viene hacia ustedes! ¡Roar! ¡Ah! ¡Qué miedo! ¡Qué miedo! ¡Corran rápido! ¿Ah? ¡Roar! ¡Aquí voy! ¡Auch! Perdón, no quise hacerlo. ¡Ay! Pues no deben perseguirse en el museo. Oh. ¡McTutut! ¿No eras el T-Rex más peligroso? ¿Cómo es que te rendiste? El T-Rex está enojado ahora. ¡Voy a atraparte! ¡El T-Rex está aquí! ¡Ay, no! ¡Ayuda! ¡Oh, no! ¡Causamos un gran problema! ¿Ahora qué hacemos? ¡Qué terrible! ¡Ay, me duele! ¡Alguien que me ayude! ¡Ay, a mí también! ¡Necesito ayuda! ¡Centro de control! Angie, ¿qué sucede? Estoy en el museo. ¡Hubo un accidente! ¡Miren! No te preocupes. Nada que no pueda resolverse. ¡Supercars! ¡Listos ya! Misión recibida. Supercars, transfórmense. Grúa Hércules, Alex. ¡Ambulancia voladora! ¡Angie! Camión de colores mezclador Raver. Supercars, adelante. Oh, oh, el museo un caos es. ¡Qué caos! Oh, los fósiles ya no están. Oh, las estatuas se ven muy mal. Oh, debemos actuar ya. Mis brazos yo extiendo así. ¡Qué fuertes! Las piedras puedo hacer subir. ¡Increíble! Encontremos los fósiles.
Volvamos a unirlo. Está hecho. ¡Wow! ¡El T-Rex volvió! ¿Y qué hay de las estatuas? Miren mi show de magia. Bom, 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 mi tambor ya girará. ¿Girará? Bom, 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 cemento de colores habrá. ¡Hermoso! Bom, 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 cada grieta arreglaré. Bom, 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 nuevas las dejé. ¡Wow! ¡Parece magia! Aquí voy, con mis alas volaré. ¡Volaré! Aquí voy, pronto yo los curaré. ¡No tengan miedo! Calma ya, con mis rayos ayudaré. Calma ya, el dolor pronto se irá. ¡Sí! ¡Asombroso! Ahora todos vamos a colaborar para dejar el museo tal y como estaba. ¡Ok! La la, ¿dónde lo voy a poner? La la, justo el centro debe ser. La, ¿dónde la voy a poner? La la, a un costado debe ser. La, los supercascos lograrán. La, todo como nuevo está.